Doa sehelai daun kering. Jangankan suaraku, ya Aziz, sedangkan firmanmu pun diabaikan. Jangankan ucapanku, ya Kowi, sedangkan ayatmu pun disepelekan. Jangankan cintaku, ya Zulquwah, sedangkan kasih sayangmu pun dibuang. Jangankan sapaanku, ya Matin, sedangkan solusi tawaranmu pun diremehkan. Betapa naifnya harapanku untuk diterima oleh mereka, sedangkan jasa penciptaanmu pun dihapus. Betapa lucunya dambaanku untuk didengarkan oleh mereka, sedangkan kitabmu diingkari oleh 1000 peradaban. Betapa tidak wajar aku merasa berhak untuk mereka hormati, sedangkan Rahman Rahimmu diingat hanya sangat sesekali. Betapa tak masuk akal keinginanku untuk tak mereka sakiti, sedangkan kekasihmu Muhammad dilempar batu, sedangkan Ibrahimmu dibakar, sedangkan Yunusmu dicampakkan ke laut, sedangkan Nuhmu dibiarkan kesepian. Akan tetapi, wahai Qadir Muqtadir, wahai Jabar Mutakabbir, Engkau Maha Agung dan aku kerdil. Engkau Maha Dahsyat dan aku picisan. Engkau Maha Kuat dan aku lemah. Engkau Maha Kaya dan aku papa. Engkau Maha Suci dan aku kumuh. Engkau Maha Tinggi dan aku rendah serendah-rendahnya. Akan tetapi, wahai Qahir, wahai Qahar, Rasul kekasihmu maksum dan aku bergelimang hawat. Nabi utusanmu terpelihara sedangkan aku terjerembab-jerembab. Wahai Manan, wahai Karim, wahai Fatah, wahai Halim, aku setitik debu namun bersujud kepadamu. Aku sehelai daun kering, namun bertasbih kepadamu. Aku budak yang kesepian, namun yakin pada kasih sayang dan pembelaanmu.